Uma tuqita yatiyakipuniñäni, jichhas purintarakiñäni provincia Los Andes, Isla Pariti markaru, kawkhantix markachirinakasti janiwa agua potable ukampi ukxa umt'asipkirikatapati, jan ukasti akax qutataki umataraki sasaw jupanakax akhamat qhanañcht'aniwayapxaraki. Kawkniri markanakati Titicaca quta thiyanakanxa jakasipkixa, kunjamasipkpachasa uma wañantäwinaka utjkipanxa. Nanakaxa, kullaka, aka qutatak apsusipxtxa, uka qutat, uka quta utjki, ukatak apsusipxta, jani aka Paritinx uma utjkiti. Agua potable janit utjki. Jani utjarakiw, wañantxiw, ukat uksaxar yaq lurayapxaraki, ukat janira ukax suma q'umachatäkit, qullqisitunaka faltsi, ukat ukax luratäskarakiw, walja chiqaru lurapx, khuri wintuts, ukat janirakiw ukas suma abastecinkxit, ukat ukhamakiw, nanakax sarnaqapxt, ukat uka aguacero pur, ukat uka istinakaruki katuqasipxarakta, uka aguacero umanakakwa, istinak torilanakar, ukanakampikiw yanapt'asis, ukat qutatarak apsus, ukhamaki sarnaqapxta akana. Markachirinakax sapxarakiwa, provincias comunidadanakanxa yatitakiwa kunjamasa quta jawiranakata, phuch'u umanakatsa umasiñaxa, janiwa kuna usunakasa sartkiti, k'umara jaqiptanwa, comunidadanakanxa walja jaya maranakatpacha ukhama jakataraki sasawa arst'aniwayaraki Néstor Callisaya jilataxa. Umat ist'añaxa janiw utjkänti, jichhanakarakis ukham wañantimpjama, umxaniki ukham pirtiyasipkakirakirit, kun jallu umas saraskarak, uka alayanakat saraqan, ukhamaki jani yäqapkarakikiyät, ukat akham wañt'xipanak, mä juk'it umax recogiñaspa, larqanaks lurasna, jall ukhamanak amtasipkaraktwa.